Amahoro cyane nshuti mukundwa uriko urakurikirana BTV kaze muri kino kiganiro cha Family Work. Kuri no munsi tugomba kubandaniriza urukurikirane rw'inyigisho nkuko dusanzwe turiko turigira hamwe ijambo ry'Imana mu cete Paulo yandikiye abanyefeso. Twararabiye hamwe igice ca mbere turabona ingena igisagara c'Efeso cari kimeze n'ingena ibintu vyagiye biragenda. Mu gice ca kabiri turarabira hamwe ibijanye n'ubuntu bw'Imana kandi nizera ko aho tugejeje turiko turahezagirwa n'Imana. Uyu munsi nagomba turabire hamwe muri kicete nyene Paulo yandikiye abanyefeso igice ca gatatu durahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'13. Bibiliya avuga ngo nico gituma jewe Paulo imbohe ya Kristo Yesu mbohewe mwebwe abanyamahanga namba mwarumvise ububwiriza bwa buntu bw'Imana nahawe kubagaburira yuko mu guhishurirwa nati wibanga nkuko nabanje kwandika mu majambo make namwe nimwe yasoma muzoshobora kubona ingene nzi ibanga rya Kristo ivyo abana b'abantu ntibabimenyeshejwe mu bindi bihe nkuko muri iki gihe intumwa ziwe zera n'abavugishwa nawe babihishuriwe na mwemu yuko abanyamahanga basangiye natwe ibiragwa basangiye natwe umubiri umwe basangiye natwe ivyasezeranywe muri Kristo Yesu kubwo butumwa bwiza nacitse umukozi wabwo nkuko ingabire y'ubuntu bw'Imana iri ubwo nahawe nkuko ubushobozi bwayo bukora jewe uri mu nyuma y'uwo mu nyuma y'abera bose naherewe ubwo buntu kubwira abanyamahanga ubutumwa bwiza bw'itunga rya Kristo ritagira aho riherera no guserurira bose ububwiriza bw'ibanga ubwo aribwo ryari rihishijwe uhereye kera hose mu Mana umuremyi wa vyose kugira ngo noneho abakuru n'abafise ububasha bahantu ho mwijuru bamenyere kwishengero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi nkuko imigabo yayo iri iyo yagabiye uhereye kera hose muri Kristo Yesu umwami wacu muri we niho duhega ubushizi bw'ubwoba no gushikira Imana tuyizigiye kubwo kumwizera nico gituma mbinginga ngo mwoye kwihebuzwa n'amarushwa yanje yo kubwanyu kuko ariyo cubahiro canyu amen. Tuti mukundwa uriko urakurikirana kino kiganiro cha Family Work. Aya n'amajambo meza Paulo yanditse ariko yandikira abanyefeso. Hari kuri kudasanzwe dukura muri aya majambo ariyo nagomba ko dusangira muri kano kanya. N'amajambo Paulo yanditse ahanini yari kwahishura ibanga ikintu c'ikinyegezwa cari caranyegejwe urunganwe kuva ku runganwe rumwe uja ku rundi kandi cyari cyaranyegejwe abayuda ariko ryari hanga ry'Imana mugabo Paulo arabizana neza. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nico gituma jewe Paulo imbohe ya Kristo Yesu mbohewe mwebwe abanyamahanga. Nagomba gutangura mbarira uri karanyumviriza mvugane umunyamahanga mbega n'umuki. Umunyamahanga si umuntu ava mu gihugu kanaka si utava mu gihugu yavukiyemwo nkuko iwacu turi mu Burundi twavuga abanyamahanga nkumbure nabava muri Afrika yindi baje nabava muri zao muri Amerika nabava muri Australia nabava mu bihugu bitandukanye niko womengo ngo nabanyamahanga kubera iki bageze ku butaka bw'u Burundi kandi s'abarundi wocumengo nabanyamahanga mugabo iyi mvugo y'umunyamahanga Bibiliya iriko irakoresha ngaha ariyo Paulo ariko aratwereka niyavuga ngo umunyamahanga n'umuntu atavukiye aho wavukiye niyavuga ko umunyamahanga yari ingenzi cyangwa yari umuntu yaje ahantu ijyambere atari bwigere ahaza ariko umunyamahanga nukuvuga ngo twebwe twese twari abanyamahanga. Iyo tuvuze abanyamahanga tuvuga ngo nabantu bari kure y'amasezerano y'Imana abatari barumvise ubutumwa bwiza ngo babwizere. Twebwe bamwe Paulo nyene avuga ngo twari twarapfuye twishwe n'ivyaha byacu twari kure y'umugambi w'Imana twari kure y'Imana yari yaravuze. Ijambo ry'Imana rero rivuga ngo Paulo yahawe ibanga ryo guhishura ubutumwa bwiza na cyane cyane guhishura ibanga ryari ryaranyegejwe imyaka myinshi yari haciye. Usomye aya majambo urabona ko Paulo avuga ngo nabaye umukozi wabo kugira ngo ndabuhishure neza mvuga ibanga nkuko nabanje kwandika mu majambo make namwe mukayasoma ngo ivy'abana b'abantu ntibari barabimenyeshejwe mu bindi bihe. Nukuvuga ngo ibanga Paulo agira hishure Bibiliya itubwira neza yuko abana b'abantu ntibari bwigere bahishurirwa ibijanye n'iryo banga Paulo yariko aravuga.
iryo banga Pawulo ariko aravuga rero ntiryari rindi, kwari uko usomye ku murongo wa 6 n'umurongo nkunda cyane ngomba guhagarara kuvuga ngo yuko abanyamahanga basangiye natwe ibiragwa, basangiye natwe umubiri umwe, basangiye natwe ibyasezeranywe muri Kristo. Nama narenganya ahantu hatandukanye ugasanga abantu bavuga ngo none mwebwe mwibaza gute kubijyanye na Yesu, ko mwebwe mutari abayuda, ko mwebwe muri abantu bavukiye mu bihugu bitandukanye, ko mwebwe muri abarundi kure, mwebwe mwibaza kubwo buntu mwabugiriwe gute? Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo twebwe abari abanyamahanga, abari kure, Pawulo yahawe ibanga ryo guhishura yuko na twebwe abari kure bitwa abanyamahanga, nuvuga ngo abantu batari abayuda, abantu batari bwizere ubutumwa bwiza, ngo twese ngo twahawe ngo kuba umuntu umwe, yuko abanyamahanga natwe turasangiye ibiragwa, turasangiye umubiri n'abandi bera bose. Imana ishimwe cyane. Nshuti mukundwa uriko urakurikirana kino kiganiro, nagomba nakubwire ngo twebwe bari kure byitwa ko twari abanyamahanga kubera ntitwari bwamenye Kristo, twari kure, ntitwari tuzi Imana rurema, ntitwari tuzi Imana iyo ariyo. Bamwe muri twebwe twasenga ibi na biriya, ariko kubw'ubutumwa bwiza bw'ubwami, kubw'ubuntu bw'Imana, kubw'icyo Yesu yakoze ku musaraba, natwe twari twitwa ko turi abanyamahanga, twarazanywe hafi. Ubu rero turabaraganwa, ubu rero turi abana b'Imana, ubu rero ubutumwa twarabwizeye. Kubera ko uyu munsi tuvuga ngo turi abana b'Imana, kubera ko uyu munsi tuvuga ngo turaririmba, nuko twari kure y'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Yesaya 5:3 umurongo wa 6 ngo twari twagiye isabagire, umuntu wese yaragiye mu nzira yiwe, ngo ariko uhoraho Imana ngo acaremeka Kristo Yesu ivyaha vyacu vyose aravyikorera, abitwara ku musaraba, yikoreye ivy'amahanga yose. Nukuvuga ngo n'abandi bari kure bose y'amasezerano y'Imana nabo baca bagirirwa ubuntu n'Imana. Uyu munsi twarigijwe hafi, uyu munsi twarigijwe hafi mu masezerano y'Imana. Uyu munsi ni kuvuga ngo turagendagenda tukakora ibikorwa bitandukanye, tukaza tugasenga, tukambaza Imana, tukayimanikira amaboko, tukayihamagara ngo data. Kera ntivyabaho kuko twari kure yayo, twari tumeze nk'abanyamahanga. Kandi rero nshuti mukunda uri kurankurikirana, iki kibazo cyari gikomeye. Mucete Pawulo yandikiye Abaroma, uri kurasoma igice cyaho cya 2, Pawulo yandikiye Abayuda babwira ngo namwebwe muri abo guciga urubanza kujya kwa bandi bose. Nukuvuga ngo Abayuda bari barageze ahantu bibaza yuko nibo bamenye Imana rurema, nibo bonyene bafise Imana, nibo bonyene bashobora gusenga Imana ikumva, nibo bonyene bashobora gutazira Imana. Ariko Pawulo arababwira ngo muzotangara kuko n'abajya bitwa ngo n'abanyamahanga nabo barigijwe hafi, biciye mu masezerano, biciye mu butumwa bwiza, ubwo twebwe twagize gute? Twizeye. Nshuti mukundwa uri kurankurikirana, ndafite akanyamuneza uyu munsi ko kwitwa umwana w'Imana. Jewe nari kure, nari umunyamahanga, sinari mfise adresse, nari kure y'Imana, ariko ngo biciye mu kwizera, biciye mu kwizera ubutumwa bwiza, apana ngo biciye mu buzi nakoze, apana biciye mu miryango navukiyemwo, muga biciye mu kwizera ubutumwa bwiza, naragizwe umwana mu rugo kwa data. Nanje ngo sangiye n'Abayuda, sangiye n'abandi bose bizera, ndumuraganwa, sangiye nabo ibisigwa, sangiye nabo ivyo twaraganywe, sangiye nabo umubiri. Ubu ndi umwana w'Imana nanje kubera iki? Kwizera ubutumwa bwiza. Nshuti mukundwa uri kurakurikirana kino kiganiro, nagomba nakubwire ngo rimwe na rimwe harige wibaza none jewe no umwana w'Imana gute, mbega none jewe nanje no kwegera amasezerano y'Imana gute? Ariko inyishu irahari. Inyishu ivuga ngo bica mu kwizera ubutumwa bwiza gusa. Rimwe na rimwe harige tuganira amajambo y'Imana ukumva bamwe bavuga ibi, abandi bakavuga biriya, abandi ngo twarakoze ibi na biriya, abandi ngo twagize ubushakashatsi. Mugabo uyu munsi birashoboka ko tunywana n'Imana, tukava muri kategori y'abanyamahanga tukaza mu muce w'abana b'Imana. Natwe twarayimenye. Harabora bibaza none mwebwe ko muri abarundi, none mwebwe ko muri abantu bavukiye muri Afrika, mbega mwebwe birabaraba? Biraturaba. Twaragizwe kandi twakijijwe ngo tuve nkuko twakijijwe ngo tuje. Nubango hari ivyo twahevye iyo twari turi mu banyamahanga, ariko kandi hari n'ivyo twagizwe, twaragizwe abantu biciye mu kwizera Yesu Kristo no kwizera ubutumwa bwiza. Waba uri kurankurikirana nshuti mukundwa ukibaza none ubwo butumwa bwiza mwizeye mukaba muri abana bumeze gute? Nagomba nakubwire ni ubutumwa bwiza ni inkuru nziza, inkuru y'Imana, inkuru ivuga ingena Imana ari urukundo,
ingene Imana ari umuremyi w'isi n'ijuru, ingene Imana ariyo yatwiyumviriyeho ngo ibintu byose bitarabaho mu isi yoyo yari iriho kandi yoyo yari yikwije. Ntiyatuzanye kubera yari yagize irungu, mugabo mu bumana bwayo no mu rukundo rwayo yaratuzanye, isi iyuzuza abantu. Inkuru nziza rero, ubutumwa bwiza buvuga ngo Imana yacu ni Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana igira neza, yaremye abantu, yaremye isi yose, yashyizeho ibyo tubona n'ibyo tutabona. Kandi iyo nkuru nziza igaca ivuga ku muntu yuko Imana naho yaremye umuntu yasubiye guhitamwo gukora ibyo wenyene yigombeye. Nagomba nakubwira nshuti mukundwa uri kurangurikirana, Imana ntiyari yararemeye umuntu ngo acumure. Imana igishira umuntu mu itongo rya Edeni yari yamubariye ngo uze ukore ibikorwa byose, uze urabe ibintu byose. Iramushiriraho ibyo gufungura, mbese iramushiriraho n'ibyo yari akeneye byose mu itongo kugira ngo abeho. Ariko rero tubona yuko uwo muntu yavuye aca ahitamwo kugenda anyuranije nk'uko Imana yari yamubwiye. Nyamuntu aca akora ibyo yigeneye gukora. Navyo byari bihe nuko yaciye agenda ku gicamwa ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana yari yamubwiye ati uremerewe kurya ku bindi biti byose, ariko kijya giti naco ntuzokirye. Wenyene aca arahitamwo kugenda kurya cya camwa, acava mu mugambi w'Imana. Bica babituzaniye iki? Bituzaniye akaga. Ubutumwa bwiza buvuga ngo iki? Umuntu naho yagabiye Imana akaba yasubiye kuva mu mugambi w'Imana akijana mu nzira atari yaragenewe, uwo muntu nyene Imana yari mufise ku mugambi kugira ngo isubire kumuzana. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Mucete Paulo yandikiye abaromani niwe bavuga ngo nkuko icyaha cyazanywe n'umuntu umwe ngo ari we Adamu wa mbere, ngo niko n'ubugingo bwazanywe ngo na Adamu wa kabiri ari we Kristo Yesu. Uwo niwe yatuzaniye ubugingo, uwo niwe yatugarukanye, uwo niwe yagize restauration, ngo yaradusuye kutuzana, aratunagura, atuzana mu bwiza bw'Imana no mu rukundo rw'Imana. Ubutumwa buvuga ngo iki? Nubwo uwo muntu Imana yari yaremye yacumuye, Imana yaremeye gutora inyishu bwayo mu kuturungikira umwana wayo Kristo Yesu ngo aze mu isi kudupfira hano yikorera ibyaha byacu. Yikorera ibyaha twebwe twari twarakoze, yikorera ibyaha abatwitangiye imbere bari barakoze, kugira ngo atakindi kibimutumye, ariko kugira ngo wa muntu yava mu mugambi w'Imana asubira garuke. Ari naho ngaha igikorwa cy'umunyamahanga twagitsindiye, tugasanga twavuyeyo twagizwe abana, natwe dusangiye n'abandi bera batandukanye. Nshuti mukundwa uri kurankurikira, ubutumwa bwiza buvuga ngo Yesu yaratoye inyishu y'ikibazo cyari dufise, y'ikibazo cyari kiduhanze, kubera umuntu yari yaracumuye akava mu mugambi w'Imana, akava mu vy'Imana yari yaramugeneye. Mu yandi majambo, uwo muntu yaragize ingorane, ariko Imana ihabwa icubahiro. Yatuzaniye Kristo Yesu ngo aze mu isi yikorera ububi bwacu, yikorera amakosa yacu, yikorera ibyaha byacu, ivyo twakoze muri kahise, ivyo turiko turagenderamo, icitwa icyaha cose Kristo Yesu acaraciremeka. Kristo Yesu aragitwara, agenda ku musaraba, aramanikwa, azira ibyaha byacu kugira ngo uyu munsi je nawe dushobore kuba turabana b'Imana. Ubutumwa bwiza rero buvuga ngo iki? Buvuga ngo ico Yesu yakoze ku musaraba dukwiye kucakira mu kwizera. Bago ikibazo cy'ubugingo budashira mu by'ukuri kirihutirwa, kazoza kacu kibe bidashira kava ku kungera twemera canke duhakana uyu munsi Kristo Yesu. Imana igomba ko twizera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Yohana 3:16 ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ngo niko gwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uwo mwizera wese ntazopfe rubi ariko azohabwa ubugingo budashira. Uruhara rw'Imana rwari uruhe? Uruhara rw'Imana rwari gutanga umwana wayo w'ikinege. Uruhara rwanje, uruhara rw'umuntu nako rwari uruhe? Rwari urwo kwizera uwo mwana yatanzwe kugira ngo tuve mu muvumo w'ivyaha twari turimwo. Ubutumwa bwiza rero butwereka yuko ni inkuru tubwira ingene Imana ikomeye, ingene umuntu yavuye mu mugambi wayo, ni ingene Imana yonyene yatoreye inyishu ikibazo twari dufise mu kuturungikira umwana wayo. Kandi ubutumwa bwiza nyene butubwira ngo dutegerezwa kwizera ico Yesu yakoze, dutegerezwa kwizera ico Kristo Yesu yakoze ku musaraba kugira ngo uyu munsi ducike abana b'Imana. Umurongo wa 6 rero uvuga ngo
yuko abanyamahanga basangiye natwe ibiragwa, basangiye natwe umubiri umwe, basangiye natwe ivyasezeranywe muri Kristo Yesu kubwo butumwa bwiza. Nshuti mukundwa uri kurankurikirana muri kino kiganiro ca Family Work, ndafite umunezero wo kukubwira ngo twaragizwe abana abari kure y'amasezerano. Ni iki rero Paulo yari arahishura. Nimba wankurikiranye ndaratangura tuko tuganira kino kinyegezwa Paulo yaje kuduhishurira no guhishurira abantu bari barayobewe ukurunganwa rwagiye rugenda imyaka yose batari barigeze bamenya. Icambere rero kwari uko aduhishurira yuko natwebwe abanyamahanga, yuko abanyamahanga nabo bishoboka ko bizera, bishoboka ko bahamagara Imana data, ko nabo nyene bishoboka yuko bagubwa neza. Nico kintu ca mbere Paulo yari yaje guhishurira abantu, yari yaje kuvuga cyari kinyegezwa, kwari uko hari banga yuko n'abanyamahanga nabo bashobora kugirwa abantu. Akabiri Paulo aduhishurira muri ano majambo kiri ku murongo w'10, kugira ngo noneho abakuru n'abafise ububasha b'ahantu ho mw'ijuru bamenyere kw'ishengero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Mbere ku murongo w'9, kuko ngo yari yahawe ibanga ryo guhishura no guserurira bose ubutumwa bw'ibanga ubwo ari bwo ryari rishijwe uhereye kera hose mu Mana umuremyi wa byose, kugira ngo noneho abakuru n'abafise ububasha b'ahantu ho mw'ijuru bamenyere kw'ishengero ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Aya majambo nshuti mukundwa arakomeye cyane. Icya kabiri Paulo yari yaje guhishura ibanga ryitwa ishengero. Haleluya, ndakunda ishengero. Simvuze ngo iyo tuvuze amashengero ntituba turiko tuvuga ngo naka dufate nk'ubu hari amashengero atandukanye. Ndashaka kwitiza akarorero nk'umvuze ishengero iri Paulo ariko aravuga, washaka ko hari ishengero dufate nka twibagira ivyabaye dushingire ku Bizoza International Ministry n'akarorero. Nuvuga ngo ico gihe tuba tuvuze ngo iri shengero ni iryo, ntituba tuvuze izina, si denomination. Ariko Paulo avuga ngo ikindi kinyegezwa ngo kwari kumenya ishengero, ngo kw'Imana ari ryo yari yarateguye kugira ngo abafise ububasha n'abakuru b'ahantu ho mw'ijuru bamenyere kuri ryo ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Uyu munsi yari abantu batandukanye bakora ibikorwa bitandukanye. Wamubwira ishengero arashaka kudatahura ishengero icyo ari cyo. Abandi nabo ukumva bavuga ngo je ngo ntavye amashengero, ngo je nzosengera ngo hariya, je nzokora hariya. Mugana ngo nakubwira urakeneye ishengero. Nagomba kubarena urakeneye ishengero. Ndasubiyemo kandi urakeneye ishengero kubera ishengero ni kikoresho Imana yateguye muri iyi si cyo kujyana ubutumwa bwiza. Ishengero ni gikoresho abahambaye, aboroshe, abize, abatize, abatunze, abadatunze bose bahuriramwo kugira ngo bahimbaze iyo Mana, Imana umuremyi w'ijuru n'isi, Imana ikomeye, Imana idasanzwe, Imana ihambaye. Nagomba kubwira ngo Yesu yavuze ngo nimbwebwe ziri n'imyobo zitahamwo kandi n'inyoni ziguruka ziri n'ivyari. Ariko uyu munsi abantu ngo yango si oya, nagomba kubwiza ukuri urakeneye ishengero. Ishengero niki? Burya hari itandukaniro hagati y'ishengero n'isengero. Burya tuvuze ishengero tuba tuvuze umubiri wa Kristo, abantu bari hamwe, nuvuga ngo ni ecclesia nabahamagawe, nuvuga ngo bahuriye ahantu. Ariko isengero niziga mpome zine nibiga twubaka mu masengero yacu atandukanye ugasanga twubatse ibintu riga n'isengero. Mugabe ishengero ni je nawe. Bibiliya yacu ivuga ngo iyo dukoranye Imana yagomba guhishura biciye muri Paulo yuko ishengero rikomeye, yuko ishengero rifise kazoza, yuko ishengero ari igikoresho cihinduka Imana ikoresha kugira ngo ishikire abantu. Hari inyungu zikomeye z'uko mu ishengero Imana yagomye ngo abakuru bose n'abahambaye n'abantu batandukanye ngo baze bigire kw'ishengero ubwenge bwo kurongora ubwenge. Paulo yandikiye Timoteyo yamubwiye ngo ndakwandikira, yandikiye Tito ngo kugira ngo umenye ingene bikwiye kugenda mu ngoro y'Imana. Nshuti mukundwa uri kurankurikirana, nagomba kubwire ngo ishengero ni kibanza ciza Imana yahishuye kugira ngo abantu bose baze bige ivyigwa bitandukanye, bahigire ubwenge butandukanye mu ishengero. Nagomba kubwira nshuti mukundwa uri kurankurikirana, hari inyungu zidasanzwe. Ubundi ishengero ubwaryo ingena rimeze
kandi ishengero wanashaka ntiripfa, burya ishengero ririyubura kuko ryatangujwe n'Imana. hari ubundi bukomezi buri mu ishengero abana b'abantu tudashobora gutahura. kubera iki? ishengero Imana yarigenye. hari abantu umunsi uzabumva ngo je ndasenga, ngo uzosenga, mugabo mubwira gukora n'abandi ngo ivyo ngo ntavyo, ngo ivyo ngo ntibishoboka. kandi igituma abivuze ni ukubera yoba yarakomerekejwe n'umuntu kanaka, yarababaye, hari ivyo yari yiteze atabonye. mugana ngo ndababwiza ukuri, ishengero naco gituma birivuga ngo aho babiri canke batatu bakoraniye ngo mba ndi kumwe nabo, kandi ngo ivyo bazosaba vyose mu izina ryanje nanje nzobikora. ndagomba kubwire, hari inyungu zidasanzwe turonkera mu ishengero. ishengero ni kibanza ca mbere nzi mu isi, abize n'abatize, abantu bo mu moko atandukanye, abantu bo mu maklase y'ubuzima atandukanye, ni kibanza bose bahuriramwo, kandi bose bagahana amahoro ya Kristo, bose bakayambirana, bose bakaganira. hari igihe utamenyereye ishengero ushaka kuza mu ishengero ugasanga uhagaritse Prado, uhagaritse imodoka kanaka, n'uwazanye n'ikinga, bose baragwana mu nda bakaganira. Voila, uko niko vyategerezwa kugenda mu ishengero. kubera iki? ni kibanza aho abantu bose baza bakiyumva neza, bakiyumva amahoro, bakiyumva yuko bakomeye, kandi bakumva yuko baguwe neza. hari inyungu zidasanzwe rero zo kuba mu ishengero. uyu munsi umwasi Satani ariko azana ikintu gikomeye, kuko ngerageje kuvuga ishengero ni kimwe mu nzego Uhoraho yasizeho. burya hariho umuryango, hariho ishengero, kandi hariho n'igihugu. nuvuga ngo iyo umuntu ari mu muryango, ishengero rero ni iki? ishengero ni umuryango w'imiryango. ni kubera ko tuvuga ngo ishengero n'umuryango w'imiryango, ni kubera yuko ishengero rihurikiyemo imiryango itandukanye, uwo kwa Matiyasi, uwo kwa Geregori, uwo kwa Makurata, uwo kwa bande n'abandi bose. iyo miryango ije mu ishengero ibigize ishengero. kandi ikintu ca mbere twigira mu ishengero, twiga kubana nk'uko turi, tukemerana, tutaravye amaklase y'ubuzima, ariko tukemerana twisunze ico Yesu yadukoreye ku musaraba. cyo ni ca mbere rero twiga nico. icya kabiri mu ishengero ni ahantu tuza tukumva kugubwa neza, tukumva ubwiza bw'Imana, tukumva Imana igendagenda. ndego nabwire, ishengero iryo ariryo ryose, ryoba ryubatse mu ma etaje, ryoba ryubatse mu ma etaje, ryoba riri mu matete, ryoba riri uko rimeze kose, buga ishengero ni ishengero. ishengero nirigirwa ishengero kubera ingene rikayangana mu birigize, ariko ishengero ryitwa ishengero kubera ko je nawe turirimwo. uyu munsi nagomba kuvuga ngo iri banga Paulo yararihishuye rirakomeye, nuko wizera wese wavuye ku munyamahanga akagigwa umwana w'Imana biciye mu kwizera ubutumwa bwiza, akwiye kwifatanya n'umuryango utuma kura, utuma bandanya yevorigwa ameze neza. icya kabiri twigira mu ishengero ni ukuba hamwe kwacu. ukuba hamwe kwacu bisigura iki? ni ukuvuga ngo iyo babiri cyangwa batatu baje, iyo turi mu ishengero tuba tugize urunani, tuba tugize umubiri umwe. ni ukuvuga ngo umutwe, amatwi, amaboko, amaguru, ibihimba vyose vy'umubiri. ni ukuvuga ngo abo twahuriye hamwe, ishengero rigereranywa n'iki? rigereranywa n'umubiri. ni ukuvuga ngo twese turi bamagiriranire, twese turakeneraniye, twese hari ikintu Imana yadusizemwo. uyu munsi wavuga uti jewe akarorero k'umubiri, uti genda umutwe ntaco mwonkora mutambonye, ukuboko nako ati oya je nije nkomeye, nije maritime, umubiri wose uri kuragenda. amaso nayo ati ahi bambewe, je nije nkomeye. oya mugabo murabe neza, ibihimba vyose bigize umubiri birakorana, bavukanye birakorana. naco gituma iyo wagize akagorane kugwara gusa, n'umutwe urameneka, no kurya nturye, apeti kagenda, n'amaguru ati naho tuja uyu munsi turaryama kuko twagwaye turarushe. mwishengero ikintu tuhigira kindi ni ukuba hamwe, kuko tuba tubanye nk'umubiri. ni ukuvuga ngo ivyo bija kubabaza naka nivyo bimbabaza nanje. ubundi rimwe rero mikidutandukanya n'amasosiyasiyo atandukanye, n'amaklube yacu tugenda turashiraho, ni ukubera mu ishengero hari akanovera tudasanga ahandi. iyo vyakozwe neza, nago musurinye, iyo vyakozwe neza, ishengero ni kibanza gikomeye. nago mbwire wowe uri kuranyumviriza, nshuti mukundwa, uri kuradukurikirana uyu munsi hano kuri BTV mu kiganiro ca Family Work, hari banga ryari ryarahishuwe. nago sirindi byari uko abanyamahanga nabo bagizwe abana,
biciye mu kwizera ubutumwa bwiza. Icya kabiri kwari uko ishengero arico kibanza cyo gukiriramwo, arico kibanza cyo kumviramwo amahoro. Nico Paulo yariko arahishura uko imigabo yayo iri, iyo yagabiye uhereye kera hose muri Kristo Yesu umwami wacu. Muri we niho duhega ubushizi bw'ubwoba no gushikira Imana tuyizigiye kubwo kumwizera. Nico gituma mbinginga mwoye kwihebuzwa n'amarushwa yanje yo kubwanyu, kuko ari yo cubahiro canyu. Amen. Nagomba nsengane n'umuntu muri kino kibanza. Paulo yari kayishura amajambo, yari kavuga ibijanye ko hari ikintu cikinyegezwa, kuko yari yahamagawe Paulo gwishura ayo mabanga y'Imana, kandi turayabonye. Iki nico kintu gikomeye kidasanzwe Paulo yariko arahishura, yuko n'abanyamahanga nabo nyene nabo bashobora kuba abana b'Imana. Burya kino kintu kirakomeye cuti mukundwa uri kurankurikirana. Hari gihe tubaho umengo ibi bintu vyo kwizera, ibi bintu vyo mwishengero, cyangwa sanga abana b'Imana umengo liste yaruzuye, ukamengo ntiwonezererwa n'undi muntu akijijwe. Muga birashoboka yuko uyu munsi unezerwa, birashoboka yuko uyu munsi ugira umunezero mwinshi, kuko ijuru Kristo aguma agaranzuye ibiganza avuga ngo nimuze mwese abarusha n'abaremerewe ndabaruhure. Nagomba gusengana n'umuntu avuga ati nanje nahora nibaza natahura ko nanje vyokunda komba umwana w'Imana, Imana ikangira umwana wayo, Imana nanje ikankura mu banyamahanga. Twabirabiye hamwe, umunyamahanga si umuntu atavukiye mu gihugu kanaka, ariko umunyamahanga bavuga yari umuntu atari bwizere ubutumwa bwiza, atari umuyuda. Uyu munsi twebwe ntituri abayuda, ariko turahamagara Imana Data biciye mu gikorwa Kristo Yesu yakoze ku musaraba. Uyu munsi turi ico turi, uyu munsi turi abana b'Imana, uyu munsi turabaraganwa na Kristo. Birashoboka ko uyu munsi mukundwa wowe utari bwafate iyo ngingo iyo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, kugira ngo wizere iryo zina ryiwe, wizere ubutumwa bwiza, nawe ngo ugigwe umwana. Nimba ico arico cifuzo cy'umutima wawe, nagomba gusengana nawe kuri no mugoroba, nagomba gusengana nawe. Cete Paulo yandikiye Abaroma 19 yababwiye ngo ni koko ni watura ko Kristo ari Imana, kandi Imana yamuzuye imukuye mu bapfuye uzokizwa. Nagomba sengane nawe nk'ikimenyetso cy'uko wizeye aho uherereye hose, kugira ngo wizere ubutumwa bwiza, wakira ko gakiza. Ngo kuko ngo umunwa ni umuntu yaturisha, ngo hanyuma akaronka agakiza, ngo hanyuma umutima ni umuntu yizeresha akaronka ukugororoka. Nagomba sengane nawe, vyoshoboka ko ari gusenga uri wenyene, mugabo nyemerera ndakurongore mwari no sengesho aho wicaye, aho uherereye. Nagomba ujane nanje uvuga uti mwami Yesu, kuri uyu munsi numvise ijambo ryawe, ndahisemwo kukwizera ngo umbere umwami n'umukiza mu bugingo bwanje. Guhera uyu munsi n'iyi saha ndemeye kugukurikira, ndemeye kurongorwa nawe, ngo umbere umwami aho nzoja hose, kandi umbere umukiza mu bizonshikira byose, uhereye ubu n'ibihe bitazoshira. Amen. Nagomba sozere mvuga ngo wowe ari kuranyumviriza nshuti mukundwa, ushaka kurambiwe niki n'ishengero kavuga ati naragiye hariya barantutse, naragiye hariya bagize ibi n'ibi n'ibi, cyangwa nkumbura ibintu ntibyagenze neza, waba wihebuye ugeze ahantu ryaba muhira utagikorana n'abandi. Naje kukubwira ngo nturaba abantu, ariko tumbereza kuri Yesu wenyene, kuko hari ubuzima muri kijya kibanza, kandi hari ubuzima muri kijya kibanza. Nagomba gusenga nsozera ndakwifuriza ibihe byiza byo kumenya ko abanyamahanga nabo bagizwe abantu, ariko kandi yuko hari ishengero ikibanza cyiza Imana yari yarateguye kera ngo dushobore kukibamwo, ari Imana yahishuye ngo abantu bahigire ubwenge bwo kurongorwa n'Imana. Nagomba senge ndagusengera wowe uri kuranyumviriza, wari kumwe na Pasteur Samuel Ndayiragije muri Église Source de Guérison Mutakura 11e Avenue numero 24. Nagomba gusengana nawe nuba ufise ikibazo nkumbure, urashaka kubaza kuri zino nimero ubona munsi, ariko nagomba kubanza gusengana nawe. Mana mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye yuko uri Imana nziza, kandi haleluya, watugize abana twebwe abari kuri amasezerano yawe, twebwe abari abanyamahanga, waratuzanye hafi utugirana abazima nawe. Uyu munsi dusangiye umubiri, dusangiye ivyizegwa,
n'abandi bizera bose bo mu isi biciye mu gikorwa atari cyankunzi ariko ari cyo kwizera ubutumwa bwiza. Izina ryawe nirihabwa icubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen.